Banet, adda basol ko ken ka. Ket jak amo no kasano asanguan da iti aparikot. Anya daytan? Anya di ko nang mabasol mo kanya. Pakawanan na ko ma. Saan ka maawatan? Anya ka ti basol nga ibagbagam. Kwa. Masikog ni Alma ket siya ti ama. Anya? Seryoso ka kaditi dayta nga ibagbagam, Paulo? Palag ko ng padiket. Ang angaw lang na tanay pagak. Apay, Paulo. Tumboy ni Alma. Agpada kami anabartek iti daydi agun taway. Ket naturog ak iti siya. Anya? Kasano akitaan? Anya di ko na ni Alma. Marami ti rumbang banet. Ikasar ko ni Alma. Anya? Kayat ni Alma ti matikalay sa ken ka? Wan. Saan? Saan na mabalin? Kasaritak ni Alma. Saan niya mabalin nga ramidan kanyak ni Kastoy? Datati agayan ayat, Paulo. Pasensyakan panet. Nga masapol nga itakder ko ti dayaw ni Alma. Kayat ko ang makasarita ni Alma.